Saya masuk saja semua ke data yang ada dalam data example itu kan. Masuk saja di bahagian area. Saja yang kita akan cover. Lepas tu kamu pergi bahagian Active Box, Spatial Analysis Tools. Setelah seterusnya masuk di bahagian Surface. Kemudian klik Contour. Klik Contour. Kamu akan nampak ini control dialog box. Di sini kamu cuma masukkan dia punya input raster. Kita ambillah evaluation sebagai kita punya input raster. Terusnya bahagian output features. Kamu save lah di folder yang kamu biasa lah. Output features ni. Mungkin kamu letakkan kontur. Letak kontur. Saya ini sudah banyak kasih letak kontur 6. Kemudian set. Lepas tu masukkan kontur interval. Ini yang saya letakkan tadi. Letak saja 100 sebagai kita punya control interval. So kalau 100 tu maksudnya dia serang 100 lah, 100, 200, 300 macam tu. Kalau kamu letak 10, dia akan jadi 10, 20, 30 punya interval. Jadi itulah. Lepas saya letak 100, nanti kamu akan generate banyak garisan tu nanti kalau 10, apatah lagi kalau kamu letak 1, ini 1, 2, 3 meter. Nah itu lagi banyak garisan nanti dia akan produce tu nanti di dalam kamu punya set. Jadi sampai habis gas pun tidak siap tu nanti. Kan? Di masa yang lama. Oke, jadi letak saja 100. Yang lain kasih maintain. Set factor dia semua 1. Oke. Kemudian klik OK. dapatkan.
Ini senang sebenarnya. Kenapa? Oh, ada virus. Bukan yang praktikal kan? Ambil yang example-nya. Yang ini pula pasal kamu tidak kasih create new, kamu akan cuma remove dia data yang dulu terus kasih masuk yang baru. Tidak boleh macam tu, dia masih disimpan itu job reference data yang lama. You have to create file new baru masukkan. Oh, ini adalah kontrol kamu. Jadi setiap garisan ini dia mewakili nombor. Nombor kontrol yang ada serang 100. Nah, macam ini kan, video attribute, open attribute table. Nah, ini ada 600, 700. Semua dia punya serang tu 100, 100, 200, 300 begitu. Sampai yang maksimum dia berapa? 1200. 1000. Sampai 4.000, 3.100 ini ya maksimum. Jadi setiap garisan tu ada dia punya nilai kontrol untuk menunjukkan ketinggian di kawasan tersebut. Okey. Jadi itulah menunjukkan dia punya ketinggian kontrol. So every line tu ada dia punya attribute untuk sebagai wakil untuk ketinggian. So itu kontur. Jadi kontur dia adalah untuk melihat dia punya ketinggian. Setiap garisan itu ada di punya nilai. Okey, seterusnya adalah slope. Slope ini pula apa beza dia dengan kontur? Slope dia adalah cerun, kecurunan dia. Dengan melihat dia punya perbezaan dia punya kadar maksimum rate dia, perubahan maksimum rate untuk setiap sel-sel yang ada dalam kamu punya image raster. Okay, from the image raster tu dia kira tu maksimum rate daripada yang tinggi hingga yang minimum untuk mengira dia punya kecurunan. Jadi sekiranya dia punya nilai itu adalah rendah, kalau nilai slope itu adalah rendah, itu menunjukkan dia punya permukaan itu adalah rata, semakin rata. Kalau slope tu dia punya nilai adalah tinggi, menunjukkan dia punya kecurunan itu adalah tinggi, bukan steeper, semakin curam. Nah, itu tidak kisahlah sama ada dia dalam degree ataupun percentage, percentage ataupun degree, asal dia punya value itu tinggi, itu menunjukkan kecurunan yang tinggi ataupun curam. Kalau dia punya nilai rendah, degree dia rendah, maksudnya dia adalah rata, bukan semakin rata. So ada dua pilihan sebenarnya. Okay. Ada dua pilihan yang kita boleh letakkan sebagai unit. Unit kecurunan sama ada sebagai degree, unit degree ataupun unit percentage, ataupun peratusan. Okay. So pengiraan dia punya kecurunan tu adalah sebenarnya mengikut formula ni lah. Degree at slope equals to rise by 1 darab dengan 100. Itu kita boleh kira. Jadi slope degree kita calculate based on arc tangent. Arc tangent dia percentage tu adalah dikira sometimes 100 dan matematik lah, pengiraan matematik yang kita belajar dulu masa sekolah. Dan sekiranya kalau kita mau melihat dia punya kecurunan itu secara detail,
kita boleh kasih naikkan dia punya Z factor ni. Semata Z factor tu menjadi 2 atau 3 begitu. Sinilah kita increase. Tapi kalau kita mau dia macam secara umum sahaja, kita maintain dia Z factor dia 1. Jadi kalau dia punya high, lagi tinggi dia punya value dia tu Z factor lagi nampaklah dia punya apa tu, dia punya bentuk keturunan dia tu berzigzag. Kalau tidak dia kasih lurus sahaja kalau kita letak nombor 1. Semakin meningkat semakin bergerigi dia punya dia punya garisan. Dia akan tunjukkan kepada kamu boleh cuba sini dalam GIS. Di bahagian surface kita tuju bahagian slope, double klik itu slope. Bahagian input raster kita masuk elevation biasa. Kemudian di bahagian output raster kamu set lah slope juga. Slope tengah. Kemudian di sini output measurement, di sinilah kita boleh pilih sama ada mau letak dia sebagai percentage ataupun tergantung kepada kita mana satu yang kita rasa selesa lah, either percentage ataupun degree. Jadi untuk latihan ni kita maintain dia sebagai ini yang Z factor dia, ini optional juga. Kalau kamu mau dia nampak lagi detail dia punya slope, Z factor dia 2, 3. So, kalau kita maintain saja dia secara umum, kita letak saja 1. Okay? So, sajalah bahagian ini. Kemudian klik OK. Terus diangkatkan ke atas. Dapat? Okay, so saya kasih kepada contour bolehlah nampak dengan jelas. Kalau untuk yang slope, contour dia guna polyline saja. Kalau slope dia guna raster, macam polygon lah. So seperti yang dinyatakan tadi, kalau nombor dia tu rendah, itu menunjukkan kawasan yang rata. Jadi mana-mana yang warna hijau tu itu adalah kawasan yang rata. Saya di waktu dia develop apa-apa buat bangunan dan sebagainya, bolehlah kita pilih yang warna hijau itu. Okay. Kawasan merah pula kawasan yang curang. Lagi tinggi dia punya number, lagi curam dia punya permukaan. Jadi tidak sesuai untuk membuat rumah-rumah, bangunan dan sebagainya. Tapi still sesuai untuk tanaman lah yang tertentu macam teh. Okay, so itu adalah slope. Okay. Jadi slope menunjukkan kecurutan. So itu beza dia
kontrol dengan slope. Dua-dua memang dia berkaitan dengan ketinggian. Cuma satu untuk menunjukkan keturunan, satu menunjukkan ketinggian sahaja. Okay, so the slope pergi ke aspek pula. Okay, aspek pula dia adalah kombinasi paparan untuk keturunan dan juga arah. Okay, dia antara kombinasi kombinasi di antara paparan keturunan dan juga arah. Jadi dia boleh kenal pasti kawasan mana yang curam di sebelah selatan gitu, ataupun keturunan curam di sebelah timur atau di barat ataupun di utara begitu. Jadi itu yang boleh dikenal pasti menggunakan aspek. Okay. Jadi aspek ini dia bergantung kepada arah juga, arah timur, arah selatan. Cuma dia bukan tengok based on dia punya nama-nama arah saja. Dia akan tengok dia punya kompas, dia punya number dia. Jadi kalau untuk paparan sahaja memang tidak masalah lah. Kita kenal pasti mana north, south, west, east begitu. Tapi kalau kita membuat raster calculator nanti, yang mana kita akan buat kombinasi semua tu paparan-paparan tersebut, kamu kena tahu tu dia punya number dia. Jadi number dia macam 0 tu menuju kepada utara, kalau 90 tu menuju kepada timur, 180 untuk selatan, 270 tu adalah barat, west. So dia akan ikut number kita masukkan dalam formula nanti. Jadi paparan-paparan tu akan diwakilkan dengan warna lah, warna untuk setiap arah tu. Jadi kalau macam hijau tu yang bahagian timur, jangan tunjuklah di sinilah yang bahagian timur hijau, untuk menunjukkan dia punya curun menghadap ke arah timur. Jangan kamu confuse, dia bukan menunjukkan ini kawasan timur hijau, kawasan barat biru. Tidak, dia menunjukkan curunan dia tu menghadap ke arah timur, menghadap ke arah barat selatan begitu. Bukan kedudukan dia, bukan kedudukan permukaan ini di timur barat, bukan, tapi dia menghadap ke arah tersebut. Macam east ni, dia lebih menghadap kecurunan ataupun curam yang menghadap ke arah timur begitu. Okey, so saya harap kamu jelasnya. Jadi aspek dia ni ada beberapa kamu kena masukkan selain daripada input surface, kamu kena masukkan dia punya output cell size. Kemudian dia akan tunjukkan paparan seperti ini. Okey, dibaca ini. Itulah seperti yang saya katakan yang guru pertama tadi. Kan bagus kalau minta seorang saja yang wakil untuk ambil gambar ke apa-apa, terus kasih share lah semua. Kalau semua pegang kamera semua ni susah juga. Okay, pergi ke aspek, double click. Dalam aspek seperti biasa, input raster, kita masukkan elevation. Seterusnya bahagian output kita set lah di mana yang kita set. Kita letak aspek setelah itu punya nama file. Okay, aspek untuk ini saya letak aspek 6. Set.
input, output, kemudian input. So dia akan tunjukkan paparan seperti ini ya. Jadi warna-warna itu diwakili dengan dia punya arah. North, east, south, southwest macam itu. Jadi kalau macam north itu warna merah, so itu ada tunjukkan warna merah di sini. Dia menunjukkan dia punya kecurangan ataupun kecurangan yaitu menghadap ke arah mana? Ke arah utara kalau merah. Kalau warna kuning itu menghadap ke arah timur. Kalau hijau, southeast, biru pula menghadap ke arah barat. Jadi so itu yang maksudnya. Bukan pasal kedudukan dia ini, tapi dia menghadap ke arah mana? Ya, kecurangan dia. Yang curang. Jelaskan. Cuma take note yang dia punya number ya. Kalau flat yang diwakili dengan number negative 1, north 0 to 22.5, south pula 157.5, hingga 202.5. Itu adalah dia punya kedudukan arah untuk flat, north, south, west, itulah di sini. Sekarang ini kita tidak perlulah dia punya number, tapi masa kita buat raster calculator, number itu yang kita akan masukkan ke dalam formula untuk melepas di mana kawasan yang kita mau. Okay. Right, so itu adalah aspek. Okay, so pastikan yang kamu juga kamu tahu apa kegunaan aspek. Okay, especially ya. Oke, kemudian yang seterusnya adalah hillshade. Hillshade ini dia lebih kepada cahaya matahari. Lebih kepada cahaya matahari, di mana cahaya matahari itulah yang akan tentukan kawasan permukaan mana yang terkena cahaya matahari, mana yang tidak terkena. Jadi itulah kita akan guna hillshade. Kebaikan hillshade ini adalah apabila kita mau membuat perancangan, perancangan contohnya saya mau buat tanaman tanaman untuk makanan dan sebagainya, untuk kawasan yang terkena cahaya matahari, especially kalau area itu bukan flat, semuanya bukit-bukit, gunung gatang begitu. Jadi saya gunakan hillshade. Jadi hillshade ini dia berkenan pasti mengikut arah mana itu matahari, kedudukan ketinggiannya macam mana. Dia boleh pasti mana yang terkena cahaya, mana yang tidak. Kita boleh ubah tu mengikut masalah. Kalau jam pagi, waktu siang, mungkin itu arah matahari di sebelah timur. Kalau untuk yang waktu petang ada di sebelah barat. So kita boleh tahu mana yang terkena matahari, mana yang tidak. Adakah boleh terkena matahari sepanjang hari untuk kawasan tersebut ataupun tempat-tempat kedudukan lokasi yang tertentu sahaja. So itu kita boleh guna hillshade. Jadi kalau hillshade ini dia ada banyak variable atau parameter yang perlu kita kenal pasti. Yang mana kamu kena tahu juga dia punya azimut dan altitude. Azimut dan altitude inilah yang akan tentukan kedudukan cahaya matahari kamu itu di mana. Kedudukan sumber cahaya kita. Adakah ketinggiannya 9.3 cm derajat? Adakah arah dia di utara, timur, atau barat? Itu kamu boleh letak di sini. Dia ikut azimut tu arah utara, timur, selatan. Dia ikut number. Kalau dia
350 ini kita dekat barat semua. Oke, sahabat halus, harap kamu paham ya. Azimut dia punya angle, sudut cahaya tersebut mengikut dia punya arah utara, selatan, timur, dan barat. Jadi dia punya angle itu kita wakilkan dengan number 0 to 360. 0 itu merujuk kepada utara, 90 itu merujuk kepada timur, 180 selatan, 270 barat macam itu. So itu this number lah. Altitude pula dia adalah sudut dia punya ketinggian cahaya tersebut. Ya, ketinggian dia di antara 0 hingga 90 derajat sahaja, 0 to 90 degree. Itu daripada yang di tengah-tengah tu di atas kepala kita ataupun dia di tepi sekali, okay? Ataupun 45 degree di tengah-tengah macam. So dia punya number yang kita masukkan between 0 to 90 sahaja. Tidak boleh lebih, tidak boleh kurang, karena dia bergantung pada minimum maksimumnya. Sama juga untuk ini 0 to 360 itu saja dia punya number. Jangan kamu pasti tetap kurang atau lebih daripada. Okay? Kalau kita salah lah. Di sini lah kita akan masukkan dia punya azimut. Sini yang dia punya altitude. Oke, so dia akan mencoba peran seperti ini lah. Jadi mana yang terkena cahaya matahari, mana yang tidak. Oke, kamu boleh buat yang ini. Pergi ke bahagian field shade. Info cluster, elevation. Seterusnya output cluster, kamu set di mana? Ini saya letak elevation 6, ya. Kemudian tick set. Azimutnya itu itulah. Itu seperti yang saya katakan tadi, bergantung pada satu timur, barat, selatan yang kita mau. Di altitude ketinggian 0 to 90. Tidak boleh lebih, tidak boleh kurang. Untuk ini saya kasih maintain saja 315 yang dekat barat utara. Kemudian 45 yang di tengah-tengah. Dia tidaklah terlalu tinggi, tidak terlalu rendah. Ini saya maintain saja kan. Ini model shadow, up to you, kamu mau check box atau tidak? Tidak, kalau tidak itu ya. Check. Ini tidak ketara lagi. Oke, so kalau sudah selesai, kamu boleh tik. Oke. Dapatkan. Oke, jadi dia akan tunjukkan peperangan seperti sedemikian, yang mana kamu boleh nampak mana yang kawasan yang terkena cahaya, mana yang tidak terkena. Jadi warna hitam itu adalah macam bayang-bayang lah. Kalau di kawasan itu kan kadang-kadang terlindung daripada matahari, itu kawasan yang tidak terkena. So, jadi kalau kita mau kenal pasti mana yang lokasi sesuai untuk membuat tanaman gitu ya, dengan adanya cahaya,
Kamu boleh overhead ya, secara transparan. Kamu boleh overhead. Kenapa dia lain? Mungkin kamu ada kacau tak dia punya parameter tadi. Dari sini dia punya azimuth altitude. Kan tak? Coba kamu buat sebelah. Oke, so yang ini let's say lah, saya mau kenal pasti kawasan mana yang terkena cahaya untuk bahagian kawasan pertanian ataupun agriculture. Jadi saya punya overlay ini dengan land use, future. Okay. Ya Pak, kamu bingung segala. Nanti ya saya tengok apa. Oke, so dalam hillshade ini kita boleh tahu di mana yang ada cahaya, mana ada yang tidak cahaya. Itu. Tapi kita tidak tahu lokasi ini kawasan mana. Ini mesti ada dia jadi pada kawasan pertanian kan, kawasan hutan kan, bagian air dan sebagainya. Jadi kita boleh buat overlay dengan buat transparency. Kita boleh pergi ke bagian customize, kemudian pergi bagian toolbars. Di toolbars itu ada tulisannya option effect. Jadi efek ini bila kita kasih checkbox ya, dia akan keluarkan efek. Dia akan keluarkan toolbar. Jadi bila kita buka itu land use, kita kasih aktifkan land use dengan hillshade. Untuk hillshade ini kita pilih di sini hillshade. Terusnya bahagian transparency sini kita klik, kita ubah dia sebanyak 30% saja. Kamu akan dapati dia akan jadi response sendiri. Dia akan buat transparansi di antara hillshade dengan land use. Jadi daripada kita boleh nampak kedua-dua sekali lah. Secara umum. Jadi kalau let's say kita mau buat tanaman di kawasan agriculture, which is white color, kalau di sini dikatakan agriculture. So kita coba rujuk semua yang kawasan warna putih yang terkena dengan cahaya. Kalau dia terkena dengan yang warna hitam itu juga maksudnya tidak sesuai lah untuk kita buat tanaman di situ. So kita tidak boleh lah. Walaupun di sini ada cahaya-cahaya, kita tidak boleh just simply buat tanaman sini. Mungkin ini ada kawasan yang lain, bukan zona pertanian kan. Jadi kalau yang kawasan pertanian saja yang kita boleh yang terkena dengan kita boleh buat transparansi untuk kenal pasti kawasan mana yang sesuai. Kita ulangi land use untuk agriculture saja contohnya. Macam-macam
apa view shed? Seperti yang saya katakan tadi, view shed itu penting untuk kita kenal pasti apa yang kita boleh lihat. Kalau kita sekiranya kita diletakkan di satu kedudukan yang tertentu, apa paparan yang kita nampak. Ya, bergantung kepada permukaan, sama ada kita di atas bukit kah, di permukaan kaki bukit kah. Nah, di situ dia boleh bantu kita untuk kenal pasti mana yang visible, mana tidak visible. Kalau kita memang di kawasan bukit dikelilingi dengan bukit saja, tepi kanan atas bawah begitu, for sure dia punya visibility dia cuma sedikit sahaja kawasan dia tu. Kalau dia punya kawasan tu rata, memang lagi luas lah kita boleh nampak. So dia bergantung kepada kita punya observation point, kita yang akan letakkan ataupun kenal pasti kedudukan mana satu yang kita mau. Jadi seperti yang saya katakan tadi, ini penting kalau sekiranya kita mau rancang, especially kalau kita mau buat resort kah atau pusat pelancongan di kawasan-kawasan gunung kah, di kawasan-kawasan yang hutan kah begitu, jadi kita mau tahu ini sesuaikah, sesuaikah pelancong duduk sini dia boleh nampak apa di sini. Adakah dia boleh nampak laut, adakah dia boleh nampak itu bandar, KK dan sebagainya. Di situ lah. Selain daripada itu, ini juga penting untuk geografi jenayah. Okay? Especially kalau kita mau pasang CCTV kita pun tahu ada banyak bangunan-bangunan yang terlibat. Jadi kalau kita mau pasang CCTV, saya letak sini CCTV, dia boleh cover sampai mana sahaja tu CCTV. Mana yang ada blind spot ataupun yang kita boleh nampak, means kita kena letak dari satu CCTV sana, situ jadi dia punya tempat kita boleh lihat. So these are the things yang boleh bantu kepada kita. Untuk analisis view shed. View shed ini seperti biasa kita masukkan di dialog box itu. Elevation juga. Masukkan juga titik yang terlibat untuk supaya kita punya titik pemerhatian atau observation. Maka dia akan tunjukkan seperti demikian. Jadi contohnya ada 2-3 titik di sini. So kawasan hijau itu saja yang dia boleh nampak. Kawasan merah itu tidak boleh nampak. So itu view shed. Kita coba. Okay, so use this as view shed. Dan itu destination saja kamu buka. Destination yang file ada satu titik itu kan. Lepas tu di bahagian surface kamu pergi ke view shed. Double click view shed. Input raster dia, elevation seperti biasa. Input point, ini kita punya titik mana kedudukan ya. Kita ambil destination. Seperti biasa output raster. Kita mau set. Saya view shed. Tak saya view shed. Saya letak 7 belum lagi kamu kopi jam 2 tu. Kopi kan jam 2 kan. Kecuali kalau Pasang di dalam. Wala na ako pasang di dalam. okay, so dia akan tunjuk paparan seperti ini. Dapatkah begini? Okay, jadi ini adalah view shed. Kita letak saja satu titik di sini, dia akan kenal pasti mana yang kawasan kita boleh nampak, mana yang tidak. Jadi yang warna merah ini non visible adalah kawasan yang tidak nampak. Yang hijau tu kita boleh nampak. So it means kawasan ini adalah kawasan yang rendah lah
rendah daripada yang titik itu. Yang ini pula kawasan tinggi, maksudnya dia ditutup dengan bukit gitu kan. So kita sebenarnya dia boleh nampak. Kecuali kalau dia berada di kedudukan yang tinggi sekali, baru dia boleh nampak yang lain. Ini jadi kawasan rendah. Jadi kawasan rendah saja yang dia boleh nampak. Kawasan yang tinggi itu dia tidak dapat. Karena tutup dengan bukit. Seperti itu. Kalau kamu mau dengan lebih jelas, kamu kasih overlay dengan itu kontur ataupun itu slot gitu. Inilah paparan dia. Boleh dia nampak sedikit di kawasan yang jauh. Sebab dari situ kan mungkin ada kawasan yang terbuka. Jelas kan? Kamu dapati kalau kamu buka di attribute, open attribute table untuk diisikan, dia akan bagi kamu paparan seperti ini, ada 01 tu. Kosong itu biasanya dia akan refer kepada not visible. Ya, biasanya nilai sifar ini dia merujuk kepada nilai ataupun paparan yang tidak boleh nampak. Nombor 1 tu yang boleh nampak. So let's say kalau kamu ada titik kedua, titik ketiga, titik keempat, so it means adalah 1, 2, 3, 4 begitu. Kamu boleh nampak semua tu paparan dia di situ. Mana nombor 2 apa dia nampak, nombor 3 apa dia nampak. Gimana? Okay, so kalau ada 1 titik sahaja, jadi dia letak 1 saja di sini. Okay, so itulah yang dimaksudkan urusan. Kalau kamu ada 2 titik, 3 titik, 4 titik, jadi dia ada 2, 3. Okay, tapi 0 tu memang dia refer kepada not visible lah, yang tidak nampak. Okay. Alright. So yang last sekali adalah raster calculator. Okay. Jadi raster calculator ini adalah untuk kita membuat pertindihan ataupun memperoleh untuk semua yang kita sudah buat sebelum ini. Sama ada aspek, slope ataupun itu field shape. Semua itu kita akan kasih cuba masukkan dia dalam satu formula. Bergantung kepada keperluan lah. Okay? Bergantung kepada keperluan apa yang kita mau kasih paparkan ataupun kasih tunjukkan dalam kita punya paparan. So itu kita masukkan dalam raster calculator. Cuma raster calculator ni dia cuma dapat baca file itu dalam bentuk nombor. Okay? Dalam bentuk nombor. Kalau kita masukkan macam utara kan, kita letak north tu memang dia tidak nampak. Kalau dia tidak dapat kasih buat analisis. Jadi kita akan letak nombor 0 itu barulah dia faham. So dia melibatkan matematik punya operation lah, arithmetic, boolean ataupun relation. So ini adalah dia punya syarat dia kita buat raster calculator lah. Jadi raster calculator ini boleh bantu kita untuk menjawab soalan-soalan yang tertentu. Sebagai contoh, contoh example yang pertama ni, find area with slope elevation of less or equal to 30 degree in forest land use. So maksudnya kamu kena gabungkan slope ini, data slope dengan land use ini. Okay? Data slope dengan land use. Jadi kalau land use untuk forest ini kita letak dia sebagai number 6. Kita tidak boleh letak dia forest begitu kan? Ataupun type forest. Ini mesti ikut number. Kita boleh cuba kenapa dia number. Sebab kalau kamu pergi ke bahagian land use di sini, kamu right click open attribute. Value dia untuk mewakili water, barren land, agriculture, forest, wetland, semua itu diwakili dengan nombor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jadi kita tidak boleh main letak dia punya teks ya. Jadi
Jadi untuk forest itu kita letak di sini, right? Number 6. Okay. Di raster calculator ni kamu boleh dapat daripada up to box, pergi spatial analysis tools, pergi ke map algebra, seterusnya raster calculator. Okay. Saya kasih pergi ke bahagian spatial analysis tools, map algebra, raster calculator. Barulah dia akan buat. Ya, buat raster calculator. Jadi di situ kalau kita mau buat soalan pertama ini, ada juga saya bagi dia punya jawaban ke sini ya untuk example ini. Ya, tapi kamu kena paham lah. Okay. Jadi dia kata slope less or equal to 30 degree in forest radius. Jadi dia punya paparan yaitu ataupun dia punya formula kamu kena tulis. Okay. Slope equal, less than equal to 30, tutup kurungan, and radius double equal 6. Kamu kena buka kurungan teman-teman. Actually tidak perlu pun type sebenarnya, pasal kamu boleh klik saja semua itu di sini. Contohnya kalau mau membuka kurungan, lepas itu stop, terusnya less or equal, itu kita letak 30 ya. Bergantung kepada nama file kamu tuh yang di sini, yang kamu letak nama di sini. Kalau saya punya saya slope 6 lah. Nah, kalau kamu punya kamu tulis sini cerun nah di sini tulis. Kamu pilih sih yang bagian sini, kamu double klik, tidak perlu type. Nah, kemudian kamu tutup kurungan, lepas itu and buka kurungan lagi. Untuk dia punya variable yang satu yaitu radius dia guna nih double equal kan? Dia bukan satu simbol saja, dia double equal 6. Untuk kurungan itu saja. Untuk yang bagian pertama ini juga. Lepas itu output kamu kena nih kan? Set. Jadi mana kamu set? Example 1 kah? Macam ni saya letak EX1 1A sudahlah. Okay, masih set. Sudah kamu pada punya output. Lepas tu klik OK. Klik OK sudah. Sama dengan Jadi
dia akan tunjuk paparan seperti ini. Ini ada kawasan yang terkena dengan slope dengan less or equal to 30 degree. Kemudian dia bertindih dengan forest gradient. Jadi mana yang bertindih itu dia akan letak warna kuning. Yang tidak bertindih itu warna gelap, warna hitam juga. So dari sana kita boleh tahu mana dia punya kawasan yang terlibat. Kawasan forest sahaja, tapi dia mesti turun kurang sama dengan 30. Dan kita akan dapat paparan seperti ini. Oke, tepat? Ini yang senang juga. Yang kedua ada kompleks sedikit. Yang kedua, dia katakan sini find area with aspect. Ini ada merupakan aspect. Aspect in south area. In south area. Jadi kamu kena tahu dia punya number yang terlibat. With slope elevation less equal 30 degree in forest range. Sama juga dengan yang nombor 1. Cuma tambahan dia di sini diletakkan aspect in south area. In south area. Jadi kalau dia kawasan selatan sahaja, dia akan kecilkan lagi dia punya skop. Kecil lagi dia punya skop hasilnya. Jadi untuk aspek south area, kamu kena rujuk dia punya number di sini. Yang south tu, kalau kamu lihat di sini, dia terdiri daripada range, number of range 157.5 sehingga 202.5. Itu adalah range bagi south area. Kamu tidak boleh kasih letak satu nombor saja. South area ini dia melibatkan satu garisan, dia melibatkan satu kawasan, kawasan bagi south. Jadi kamu kena letak nombor ini dalam master calculator. Jadi kalau dalam master calculator untuk yang south area, kamu kena pecahkan dia. So dia melibatkan di antara itu kan. Jadi aspek itu mesti more than, kamu kena itu nombor dia 202.5 itu 15 n ataupun 157.5 tutup kurungan n aspek less than or equal to 202 ataupun 205 gitu kan. Boleh juga, tidak masalah dia, itu dia punya number kecil saja, tidak jauh beza. Okay? And of course baru masukkan balik slope elevation less than 30 and use it. Dua kurungan kamu kena masukkan untuk aspek. Jadi dalam master calculator ni lepas tu aspek kena buka dulu kurungan. Lepas tu ambil aspek, kita ambil juga nombor yang minimum ni, which is 157.5. Kamu boleh letak 15 n pun boleh, tidak masalah. Kalau kamu ikut bulat-bulat ini pun boleh juga. Boleh kasih greater or equal 157.5. Kemudian tutup kurungan and buka lagi kurungan, aspek lagi. Kali ini less than or equal 202.5. Lepas tu tambah lagi and buka lagi kurungan, pergi ke slope seperti ini less than equal 30. Tutup kurungan. Kemudian n buka lagi kurungan, sekarang reduce. Kemudian reduce double equal 6.
Nampak output kamu kasih set. Letak EX itu asal example itu bantu set. Lepas tu klik OK. Semua dia punya contoh formula tu ada dalam nota. Termasuk dia punya contoh paparan pun ada. Saya akan tunjuk paparan seperti ini. Kalau dia tanpa sakit mata, kamu boleh ubah juga dia punya warna itu. Yang pink ni kalau terlampau terang, pasang di rose gitu. Oke, baiklah. Tidak terlalu sakit mata. So ini adalah paparan untuk yang contoh kedua. Kamu dapati dia punya hasil dia itu lebih kecil untuk bagian visible sudah. Sebab kita sudah kasih masuk lagi dia punya aspek. Jadi dia punya visible, kawasan visible hijau ni kurang sudah. Okay? Yang visible lagi banyak. Cuma kawasan-kawasan saja. Yang itu saja yang terlibat. Oke, itu untuk yang kedua. Dan siapa-siapa ada masalah? Oke. Kenapa kamu punya yang bulan tu salah data tu? Ya. Ya, itu. Pasal kamu ambil yang exam. Oke, yang last punya. Oke. Yang last soalan terakhir. Find area with slope elevation of less or equal with 30 degree with visible view shed from observation point. Nah, sekarang ini kita akan guna view shed sekarang ini. Gabung dia dengan slope elevation less or equal. Jadi untuk yang seperti yang saya katakan tadi, untuk yang visible itu kita ambil number 1. Okay. Kita ambil number 1 yang visible. Nah, visible tu 0 kan. Kita ambil number 1. Jadi dia punya formula adalah seperti sedemikian. Scope less or equal 30 tutup kurungan and view shed double equal 1. Tapi sekiranya kalau kamu punya titik lebih daripada 1, ada titik kedua, ketiga begitu, kamu tidak perlulah kasih pecah-pecah. View shed equals 1, view shed equals 2, and view shed equals 3 begitu. Dia akan jadi nombor 2, 3, 4 begitu kan. Kamu boleh saja letak more than 0 begitu, ataupun more than equal 1 pun boleh. Jadi apa-apa saya nombor yang 2, 3 dan seterusnya, dia akan ambil kira tu. Kalau kamu letak more than 1 atau more than or equal 1. So dia akan papar termasuk semua tu lah. Nombor 2, 3, 4. Okay. So di bahagian ini kamu pergi ke raster calculator. Okay. Kemudian yang view shed slope dulu. Kita buka kurungan slope less than or equal 30 tutup kurungan yang n buka lagi kurungan ketika view shed. Jadi kalau view shed ini ada banyak cara dia. Kalau satu saya titik terlibat, bolehlah meletak equal to 1.
Tapi kalau ada banyak titik yang terlibat, contoh 2, 3, kamu boleh pilih more than equal to 1. So maksudnya dia ada 1, 2, 3. So sepulang. Mana-mana satu pun boleh guna. Tapi kalau dia lebih daripada 1 nombor, minimum kau pernah letak macam ini. Oke, jelas kan? So ini saya ikut content yang ya double output raster set ya dx set terusnya oke. So paparan dia akan jadi macam ni. Siapa yang dia dapat macam? Jadi memang asalnya tanpa slope memang nampak yang atas sahaja. So memang kawasan atas saja, cuma dia kasih kecil lagi spesifikan dengan turun yang kurang daripada 30 darjah, kurang atau sama dengan 30 darjah. Jadi dia akan jadi sedikit dia punya paparan. So ini dia punya hasil analisis bagi yang contoh yang ketiga, latihan ketiga. So yang mana kita letak view shed visible dengan slope less than or equal to 3. Apakah? Oke kan? Cepat. Senang sediakan. Oke, seperti biasa kamu ada tugasan. Tugasan ini kamu kena hantar selewat-lewatnya hari Jumat. Ya. Oke. Hah? Sempat ya? Pasal? Udah sekejap saya ini, setengah jam saya ini siap tuh. Jam sekarang pun saya rasa 10 minit saja. Boleh tuh. Tapi Boleh lah pada. Tapi bukan meniru lah. Tapi kamu boleh bincang. Ya, kamu boleh bincang. Boleh lah. Tapi jangan sampai copy paste dari kawan. So, yang ini actually tidak perlu kamu letak nama method number juga, sebab kamu akan hantar melalui ITEL. Cuma make sure kamu akan kasih screenshot lah semua ini. Mula kamu kena download dulu data ini DEN dengan PHS point daripada ITEL bukan. So, kemudian kamu buat slope. Sudah buat slope, kamu kasih screenshot. Ya, aspek. Ya, hasil saja. Aspek itu kasih screenshot. Ya, apalah, kamu kasih screenshot satu screen pun tidak masalah. Kamu tidak perlu print juga ya. Tidak sayang kertas juga. Okay. So view shed pun boleh. Lepas tu kamu buat view shed, kemudian kasih screenshot. View shed pun kamu buat, lepas tu kasih screenshot. Kemudian yang terakhir raster operator. Ini kamu kena buat dua soalan ni. Yang pertama dia cakap determine which area suitable 40 gravitational untuk gagang T untuk slope more than 10 degree and less than 30 degree pada dua kulitnya. Aspect from south area to receive substation from
Apa yang saya kasih highlight itulah yang kamu kena convert ya dalam bentuk folder. Kemudian soal yang kedua, find location with vision that have visibility from point BIS point B with slope less than 30 degree aspect from the source area. That visibility, slope, aspect. Okay. Contohnya sama seperti yang kita baca. Cuma BIS point ini saya rasa ada 2 atau 3 apa begitu. So you should know apa perlu dimasukkan dalam. Oke, kalau kamu minta saya semak awal, saya tidak akan semak. Tapi kamu boleh rujuk awal kamu punya lah. So print screen juga yang ini. Raster calculator punya dialog box beserta dia punya paparan sama juga macam yang ada kamu punya contoh ini kan. Raster dialog box dengan paparan contohnya. Masukkan dalam ini dokumen. Kemudian hantar pada saya lewat-lewatnya hari Jumat sebelum bertemu. Oke, kalau memang ada apa,